6th National Master Game Goa along 2024 asengkan kepathu kachepate along Ratna Ronghangpi, Kamala Terangpi lapen Rojoni Beypi alanglitum bangkethom Karbi Anglong aphan nongme kevan. Super Master Game and Sports Federation atum pen chepatirpi ponsi Goa arongsopi kedo Bambolim Athletic Stadium along kedamtang Thangthang achiklo niphai 8 pen niphai 10 an athletic kepathu kachepate pon. Lasonsi bangso ingdeng throk National Master Game 2024 Goa arongsopi along athletic kepathu kebi pon along lakha 11 Langpher constituency keparlo Bahoni Adorsho arong asor Sangpi Ratna Ronghangpi alangli bangso athletic kepathu along long jump kechon along chepahai ponsi kechengsi anong-e gold medal, 200 meter running race silver medal lapen 500 meter running race silver medal anong-e chepalongdunlo. Lapen alanglitum chepatedun rapet Sikari Gate asor Sangpi Kamala Terangpi alangli setame labangso ingdeng throk National Master Game 2024 Goa arongsopi Bambolim Athletic Stadium along athletic kepathu kachepate kebi pon along 10,000 meter running race kechengsi anong-e gold medalist, 5000 meter running race silver medal lapen 1500 meter running race gold medalist anong-e Komala Terangpi setame kachepatedun chepadukrup pen nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Lapen bangso along Sangpi Rojoni Beypi alangli setame 5000 meters running race along silver medal anong-e chepalongdunlo. Super Master Game and Sports Federation atum pen chepatirpi ponsi Goa arongsopi Bambolim Athletic Stadium along ingdeng throk National Master Game 2024 Goa arongsopi Bambolim Athletic Stadium along athletic kepathudun kedam kevang alanglitum penang an kasiksak do pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Bonta alanglitum aning chepethe ponsi bangso athletic kepathu kachepate along alanglitum chepadukrup pen nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Lasi lapuson kepathu keparong ro anat Karbi Anglong arlo setame ansose kethedung kepathu ahin kebi ponji aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Nelitum ladak pen kedam ke laso achiklo along si nelitum 6 tarik si kedam, 6 arni damsi haladak kedo ke, 8, 9, 10 Goa arongsopi along ladak Bambolim pu laso stadium along si nelitum hadak chepatedunlo National Game. Ladak pen chetongdun atum do-o. Laso angbong si nelitum ta chepatedunsi neli sitame gold medal chepalongdunlo, long jump lapen 5000 meter along ta neli silver medal chepalongdunlo lapen 200 meter along sitame neli golden chepalongdunlo. Mane chepate fe mane schedule do, event schedule do, morning time ke long running, jeneba 10,000, 5000, lasonsi pakatji, morning 6 o'clock pen. Ladet pen 9 o'clock along pulote short running, jeneba 100 meter, 200 meter, lasonsi nangpakatbom. Nelitum lapu Assam pen ke do-o bonsitame nelitum Karbi Anglong pen ke 32 jon ne doji, Hanjanglangso, Diphu, lapen West Karbi Anglong, nelitum dak Volongkom Aji, lapen Bokajan, la-an pensi nelitum chepatedunlo. La-an abang ke nelitum abang ke la-an chinidundelang bonsitame, gold medal kevansi ke-ong pu abang nelitum arjulong. Nelitum non eboi kepathudam National Goa along kedamji ta heloving flight pusitame hini chethapdun nangkoklo. Dak Guwahati pen Delhi, New Delhi pen Goa. Laso kedam pen ta sopso kecho kedo abang ke siksak do bonsitame nelitum che-maintain ponlo. Lapen haladak ledet aphi jitu weather abang ke hadak gorom pik an. Dak ke non nelitum ke kangsam ladak kagorom. So kagorom ajoine si lapu neli jirpi Rojoni Beypi abang sopso injure lo. Lake jata kali dehydration apot mane arni keso kagorom. Lapen dak ilitum dak pen kangsam hadak kagorom laso hawa apot sopso kesung polo sitame medal lo nelitum hemrang. Nelitum Karbi Anglong arat aphan ke kachiningri lo, janma Karbi Anglong ili council along sitame CEM sir Tuliram Ronghang ta nangraplo, alangli nangrap ajok jitu Master Game along ke alangli masi president lo. Lasi alangli nangrap ajoine si nelitum ta haladak ta ledunlo. Lapen pusitame non nelitum dunthuji ephrang pusitame nangrap thunang, lasi la-an si nangrap thunang, la ili area EM punoi, EM sir atum pusitame nanglangdun nangji, nelitum aphan dambom pota nanglangdunbomlo, lasi alanglitum aphan ta chorolo. Lasi non eliphrang ta nelitum international kedunji aphan ta kabor-ibom ta do. Laso international kedunji ahut sitame alanglitum asapso nelitum aphan kedo kedam aphan jakong pherang nangpidun nang, lasi neli ahin ta choningrilo. Lapen council aphan pusitame nelitum khela ahin anat ke bang atum ke ko-an an lone kethek aphrang kedam, asonthotsi non nelitum ta thekdunsi, la-an so season dunthuji, dunsi hadak pen kopima kethekdun charlisi nelitum dak erong vangsi, nelitum ta ili osomar dak academy chekhuliji, lahai osomar atum chitu nangcharlidun, latum aphan an so khelo pondunji pu aphansi nelitum ta kabor-iponji, laso alogotsi jakong pherang sitame nangpidun nangji, lasi neli ahin pen choningrilo. Non abang ke neli academy pu abang ke neli nonsi ingpuponji pusi neli ning mathabom, bonsitame neli Bokolia Jiti Sport Association ahin pensi neli coach asonsi neli non osomar aphan nangponbomlo nelo. Neli along non abang ke osomar ke 100 pen 120 lason osomar neli along do. Neli ning kehang ajoksi osomar atum sitame nang support do, lasi neli sitame neli ahin pen thek an ke neli osomar aphan sitame aphrang pondunji aphan ke neli ta bor-iponji. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an ta choningrilo. Neli men ke Sangpi Rojoni Beypi. Neli rong amen ke Adorsho Hanse arong. Hanse arong. Si neli ta chepatedun-iklo, dak pen practice pen, chepaduk pen, hem pendunlo 6 tarik arni pen damlo, dak le damlo, 7 tarik le dam-iklo he. Pen chepatedunlo, okay, 5000 kilometer chepatedun-iklo neli. Pen nong-e abang ke? Nong-e longdun-iklo. Oh, kopi medal lo ni? Silver. Silver dia? Kevangjilang sitame lapuson kaprek kaprek alongri amen ahavar sitame nangtum ladak nangtum ahin pen chepatedun-iklo. Oh, dak nelitum Longkom Aji pen nelitum bang athom vet. Kevangjilang sitame kali kaprek ahavar along. Kaprek ahavar pen ta do, Hanjanglangso pen do, Kajan pen do, Diphu pen do, West Karbi Anglong pen do. Kali, kali. Patedun bhai ning hang-iklo la. Kaprek along ta di? Kaprek along ta he. Mane dak kacharli osomar dopik la nelitum along la adap aning sam nang-olaidun-ik osomar atum he. Lasi lahai osomar aphan ta ansi nangpathekdun nang pu jale he. Nelitum ason son abang ke ne ta. Eboyok ta dolo, sitame ining hang ajoine, nelitum ta ansi osomar atum aphan rungpon thuji pu jalo. Tangte nangli ko-an ta lo chepatedun-ik ke hala dak Goa? Dak neli isi chepatedun-ik chot. Isi chepatedun pen isi longlo. Injurdun-ikdetlo neli, arniso-ikpik dak gorom pik ah. La 12 baji tet tet nelitum aphan chepate-iklo. Cholo, cholo.